Marius, woo jeit junt daut aula vondoag? Wan jie mie wudden dise Froag froagen, "How are you?" Waut jleew jie, wudd miene Auntwuat sennen? I'm better than I deserve. Mie jeit daut bäta aus ekj mie vedeent hab. Un de Uasoak, wuarom ekj foaken disen Spruch brucken doo, es dan kaun ekj met weinje Wieed von Gott siene Jnod een bät waut metdeelen. Un wan mie dan wäa frajcht, wuarom ekj saj, daut mie daut bäta jeit aus ekj mie vedeent hab, dan es miene Auntwuat jeweenlich, wiels ekj hab mie de Hal vedeent un ekj darf doa nich han. Daut es dan endoont waut fa eene Loag ekj mucht bennen sennen, dee es doch noch emma han bäta aus de Hal. Ver etliche Joaren koft ekj mie emma bie daut selwje Tim Hortons onjefäa dreemol de Wäakj aun de Samaritan Koffe. Un doa wieren uk emma de selwje Kjäakjsches, waut mie doa bedeenen deeden. Un dee wisten aul goot, waut fa Koffe ekj wull, un dee hauden nu aul foaken enjegoten, ea ekj mie dän äwahaupt bestalt haud. Un een Dach dan fruach eene Kjäakjsche mie, waut mien Nomen wia. Wiels, ent jankat mie sest waut to nanen aus bloos "Better than I deserve is here." Dan säd ekj ent mienen Nomen un dan fruach see mie, aus see mie kunn Johnny Better nanen. Ekj säd, "Jewellich, bloos soo lang aus ekj mienen Koffe kjrieech." Dise korte Unjahoolunk wia dan de Aunfank von väle Metdeelungen von Gloowen, Famielje un soo irjentwaut wieda. No daut Jesaz no sie ekj de Hal schullich. Oba en Gott siene Jnod darf ekj doa nich han, wan ekj aun Jesus Christus jleew. Un dit es wuarom ekj daut saj, daut mie jeit daut bäta aus waut ekj mie vedeent hab. Daut Thema fa dise Bootschoft es daut Jesaz un de Jnod. Un mien Nomen es Johnny Loewen un ekj well junt hia aula welkom heeten vondoag. Mie freit daut, daut wie hia wada han kunnen toopkomen aus eene Kjoakj, daut wie hia kjennen toop sinjen, bäden un von Gott sien Wuat lieren. Un wie sent nu en eene Series, wua wie dän Galatabreef derchgonen. Un vondoag well ekj vesieekjen, daut wie daut tweede Kapitel von Varschen 17 bat 21 derchtogonen. Oba ea wie wieda gonen, well wie aunfangen met een Jebäd. Himmlischa Voda, wie komen vondoag zemorjes ver die met veschiedne Enstalungen. Wesse von ons sent hia met een dankboaret Hoat fa de Wunda un de Säajens, dee du en ons Läwen jedonen hast. Wesse von ons sent hia met schwoare Hoaten. Doa es eene dunkle Wolkj äwa ons, entwäda wäajens Jesuntheitsproblemen ooda sest irjentwaut. Oba eent hab wie aula äwareen, endoont woo wie ons feelen. Wie sent aula aun die beneedicht. Wie danken die fa wäa du best. Du best de faste Grunt, aun waut wie ons hoolen kjennen. Sie met ons, wan wie hia dien Wuat betrachten, un schenkj ons dienen Säajen doatoo, daut daut ons toom Säajen un Erbuunk deenen kaun, un die to de Ea. Dit bäd wie en Jesus Christus sienen Nomen. Amen. Wan wie wudden Datum läsen von lange Tiet trigj, dan finj wie doa foaken een poa Latren hinja de Tol. Toom Biespel, wan jie wudden no dän Datum sieekjen, wanea de Bieekja, waut wie vondoag de Bibel nanen, aunjenomen un toopjestalt wieren, dan wudd jie veleicht dän Datum 367 AD finjen. Un dit es wanea wäa de List von de 66 Bieekja toopjestalt haud, waut wie vondoag en onse Bibel haben, un dit wort von dän Kjoakjenvoda Athanasius jedonen. Ooda wan wie nieschierich wudden sennen, to woone Joatol David Kjennich wort, daut wia aun de 1010 BC. Un de Profeet Daniel wort faustjenomen un no Babylon jefieet em Joa von 605 BC. Un de Joattolen, waut wie vondoag dän Dach brucken, dee worden aun de 525 AD toopjestalt. Un onsen Kalenda, waut wie vondoag brucken, wort aun de 1582 AD toopjestalt. Un daut dieed dan noch eemol von onjefäa 300 Joa, bat de mieeschte Lenda dän Kalenda dan aunneemen. Waut bedieden de Latren BC un AD dan? Soo, BC steit fa before Christ, ver Christus. Un AD steit fa de Wieed Anno Domini, waut em Joa von ons Harn meent em Latiensch. Un aus Dionysius Exiguus, woo maun daut Wuat jesajcht haft, weet ekj nich jeneiw, oba hee wia een Monk. Un hee wull een System oppstalen, om to bestemmen, aun woonen Datum Oostren traft. Un dan kjeem hee opp met onsen vondoagschen Kalenda un hee brukt uk de Joattolen, waut Athanasius met oppjekomen wia. Hee wull daut Joa, wua Jesus Christus jebuaren wia, dän Hauptpunkt moaken von aule Tiet. De Joaren, waut dan ver Jesus siene Jeburt wieren, dee talen rauf. Un de Joaren, waut doa lota sent, dee talen nopp. Soo, de Weltjeschicht, dee haft nu twee Deelen. Doa es BC, ver Christus, un AD, em Joa von ons Harn. Een Christ haft uk twee Poaten siene Jeschicht. Doa es de Tiet ver siene Wadajeburt, BC, un de Tiet, wua hee nu em Gloowen es, AD, em Joa von ons Harn. Noch een Wajch fa dän Gleubjen siene Jeschicht to deelen es dit. BC, ver Christus, es unja daut Jesaz, un AD, em Joa von sienen Harn, es unja Jnod. Soo, wie wellen nu dan dän vondoagschen Tekst läsen. Daut es ut Galata Kapitel 2, von Varsch 17 bat 21. Un wan jie ne Bibel met han, kjenn jie dan met mie metläsen. Galata 2, 17 bat 21. Wan wie, en däm daut wie onse Rajchtfoadjunk en Christus sieekjen, onse Sind enseenen, steit Christus dan fa de Sind en? Sea lang nich. Oba wan ekj daut wada oppbu, waut ekj doljebroaken hab, moak ekj mie selfst toom Sinda. Ekj sie derch daut Jesaz fa daut Jesaz jestorwen, daut ekj fa Gott läwen kaun. Ekj sie met Christus metjekjriezicht, un daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft, daut es Christus, dee en mie läft. Daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied, wiels wan wie derch daut Jesaz kunnen jerajcht woaren, dan wia kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen must. Dis Aufschnett von Galata Kapitel 2 haundelt sikj von de Rajchtfoadjunk. Paulus lajcht hia ut, woo wie dee kjrieen un waut de Roll von daut Jesaz en de Jnod es. Oba waut meent de Bibel, wan dee von de Rajchtfoadjunk rät? Un opp Enjelsch es daut Wuat fa Rajchtfoadjunk justification. De Rajchtfoadjunk meent daut Rajchtstonen von een onjerajchten Sinda ver een jerajchten, heiljen Gott. Un wiels wie aule Sinda sent, sie wie aune Rajchtfoadjunk beneedicht, om daut wie kjennen ver Gott bestonen. Gott es een heilja Gott. Un bie am es kjeene Sind, un en siene Jäajenwoat kaun nuscht bestonen, waut doa von de Sind vedorwen es. Un wan wie ver Gott bestonen wellen, dan mott wie rajcht stonen met am. Gaunz onen de Sind. Un dit es mau opp twee Wäaj mäajlich. Entwäda wie bliewen gaunz rein von aule Sind, ooda sest wäa mott fa ons enstonen un onse Sind betolen un sien Rajchtstonen met Gott opp ons räakjnen. Un wan wie nich derch daut Jesaz kjennen jerajchtfoadicht woaren, to waut haft Gott dan daut Jesaz jejäft? Daut Jesaz es aus een Spieejel. Dee wiest bloos, woo ons sitt, un es oba kraftloos, ons to veendren. Un daut Jesaz woat jejäft, om daut wie ons to seenen kjrieen, woo wie kort komen ver een heiljen Gott. Daut haft oba kjeene Krauft, wäm to veendren. Soo aus een Spieejel ons vehalpt, daut wie ons schwienschet Jesecht to seenen kjrieen un daut wie dan kjennen met reinet Wota daut wauschen, soo vehalpt daut Jesaz ons schwienschet Hoat to seenen, om daut wie kjennen no Jesus gonen un am loten ons Hoat derch sien vegotnet Bloot rein to moaken. Wan wie aun Jesus Christus jleewen, dan vejeft hee ons onse Sinden. Hee storf aum Kjriez un vegoot sien Bloot fa de Sinden, dee wie begonen hauden. Wan wie dit jleewen, dan jeft hee ons siene Jerajchtichkjeit em Tusch fa onse Onjerajchtichkjeit. Dit es de Hinjagrunt fa Varsch 17. Un doa schrift Paulus: Wan wie, en däm daut wie onse Rajchtfoadjunk en Christus sieekjen, onse Sind enseenen, steit Christus dan fa de Sind en? Sea lang nich. Hia beauntwuat Paulus ne Kloag, waut de relijeese Judenleida am met beschuldjen deeden, daut hee derch de Lia von Jnod lieren deed, daut Gott daut dan endoont wia, wan een Christ sindjen deed. Atelje von de judische Christen lieeden, daut een Christ must doawäajen daut Jesaz hoolen, wan dee uk aun Jesus jleewd, om jerajchtfoadicht to sennen. Un dit stemd oba nich, wiels de Rajchtfoadjunk derch daut Jesaz, wiels de Rajchtfoadjunk kjemt nich derch daut Jesaz, wiels wan dee deed, dan wia de Gloowen aun Jesus Christus nich needich. De relijeese Judenleida säden oba, wan daut Jesaz nich uk jehoolen wort, dan wia daut, aus wan Gott de Menschen de Erlaubnis jeef, mootwellich to sindjen. Wiels daut wudd je siene Jnod dan aula bedakjen. To waut wudd eena dan wellen proowen een goodet Läwen to läwen, wan de Jnod onse Sind anyway bedakjen wudd? Un hia to auntwuat Paulus met een strenjet: Sea lang nich. Daut Jesaz doaf bloos een Vebräakja ferchten, un wan wie aun Jesus Christus jleewen, dan wia onse Schult derch de Jnod opp am jeräakjent un wie worden derch dän Gloowen aun Jesus Christus von ons Vebräakjen friejesproaken. Oba dit jeft ons doawäajen kjeene Erlaubnis, en mootwellje Sinden to läwen. Wäa en Christus es, es uk doot fa de Sind. Dan sell wie soo sennen aus hee es. Wäa Jesus Christus aunjenomen haft em Gloowen, dee es dan eene niee Kreatua. Un de oole Mensch, dee unja de Sind wia, läft nich mea, oba de niee Mensch läft nu fa Christus. Un wiels Christus heilich es, mott wie uk heilich sennen. Wiels daut steit jeschräwen: Ekj sie heilich un doawäajen sell jie heilich sennen. 1. Petrus 1,16. De Apostel Johanes, dee säd daut soo aus dit en sienen Breef: Wäa met Christus vebungen es, woat nich en Sinden läwen. Wäa en Sinden läft, haft am nich jeseenen un uk nich jekjant. En 1. Johanes 3, Varsch 6. De Jnod moakt ons frie von de Sindenschult. Oba dee jeft ons nich de Frieheit, en Sinden to läwen. En Galata 2, Varsch 18: Oba wan ekj daut wada oppbu, waut ekj doljebroaken hab, moak ekj mie selfst toom Sinda. Wie motten hia oppaussen, daut wie nich wellen irjentwaut biedoonen bie dän Gloowen. De Rajchtfoadjunk kjemt bloos derch Jnod, derch dän Gloowen aun Jesus Christus un nich derch Woakjen, soo aus daut Jesaz ooda Mooden hoolen ooda sest irjentwaut. Wan wie irjent Räajlen haben, waut uk womäajlich sea goot un veleicht uk needich sent, kjenn wie dee nich bie dän Gloowen biedoonen, daut dee motten jehoolen woaren, om jerajchtfoadicht to sennen. Dit jerot dan fuaz em Jesazlichen nenn, un daut Jesaz haft kjeene Krauft toom raden. Daut kaun bloos vedaumen. Wäa noch unja daut Jesaz es, mott stoawen. Un de Bibel lieet, daut wie nich kjennen derch daut Jesaz onse Rajchtfoadjunk kjrieen, wiels wie daut Jesaz onmäajlich hoolen kjennen. Wan wie dan wada proowen daut Jesaz opptobuen un daut wada proowen to hoolen, dan vedaum wie ons selfst. Un wua kjeen Jesaz es, es uk kjeene Sind. Wan wie dan onneedich Jesazen enfieren, dan begonen wie onneedich Sind. Un daut Jesaz brocht ons bat doa, daut wie daut bekjanden, daut wie nich emstaunt wieren, daut to hoolen. Aulsoo to waut wudd wie daut wada wellen hoolen? Daut kunn wie ieescht nich vollbrinjen, daut woa wie nu uk nich. Wiels wäa eent von Gott siene Jesazen brakjt, dee es dan aun daut gaunze Jesaz schuldich. Un wan wie doa dan wellen noch selfst waut bie onse Radunk biedoonen, daut wudd dan soo sennen, aus wan wie säden, daut Christus sien Doot un wada Oppstonen noch nich jenuach wia, om ons von onse Sinden frie to moaken, un wie musten uk noch waut doatoo doonen. Wan daut soo wia, dan wia onse Radunk nich derch Jnod auleen, oba uk derch onse ieejne Woakjen. En Efeesa 2, Varsch 8 schrift daut: Jie sent derch Gott siene Jnod jerat, wiels jie jleewen, un daut es nich derch june Woakjen, daut es een Jeschenkj von Gott. Weet jie, een Jeschenkj, daut es frie, daut kaun eena sikj nich vedeenen. Wan wie dan wada onse Hopninj wellen opp een Jesaz hoolen saten, dan moak wie ons to Sinda un vedaumen ons selfst doamet, wan wie doa kort komen. Dan wada en Varsch 19 von ons Tekst schrift Paulus: Ekj sie derch daut Jesaz fa daut Jesaz jestorwen, daut ekj fa Gott läwen kaun. Hia prooft Paulus opp een aundren Wajch dän Punkt to moaken, wuarom daut Jesaz nofoljen oajch es fa een Christ. Hee sajcht: Ekj sie derch daut Jesaz fa daut Jesaz jestorwen. Un waut meent hee hiemet? Ekj well een bät een Biespel brucken. Sull et mau eent soo jäwen, daut hia en dise Vesaumlunk mucht veleicht wäa sennen, dee mol haft een Strofzadel ooda een Ticket jekjräajen. fa veleicht een bät to bosich foaren ooda fa nich een Seatbelt brucken. Woo lang wudd soone Persoon, wan hia soone mucht sennen, aun daut Jesaz dan schuldich sennen? Es dee dan fa emma onschuldich? Ooda bloos bat dan, bat daut Strofjelt ooda de Strof, waut daut Jesaz bräakjen haud, betolt un tofrädjestalt haud? Un de Auntwuat es gaunz kloa. Bloos bat daut Jesaz met de Strof tofrädjestalt es. Wan daut eene Somm Jelt es, ooda waut emma daut mucht sennen, wan daut ieescht erfelt es, dan es daut Jesaz tofrädjestalt un de Persoon es doa nich mea aun schuldich. Daut Jesaz haft dan äwa daut betolde Vebräakjen nuscht mea to sajen. Soo, waut velangt Gott sien Jesaz? Un waut es de Strof doafäa, wan wäa daut brakjt? Daut Jesaz velangt, daut wie kjeene Sind begonen. Daut saul gaunz perfekt jehoolen, onen de kjlanste Äwaträdunk. Un de Strof fa daut Bräakjen es de Doot. Wan een Sinda en soonen Toostaunt aus dit stoaft, dan woat hee fa aule Eewichkjeit von Gott jetrant sennen un en de Hal jeschmäten woaren. Daut Jesaz haft oba kjeen Meddel ooda Remedy fa dän Sinda. Best du schuldich, dan motst du daut tolen. Un daut Jesaz haft kjeene Feelungen ooda aunseende Persoon. Daut Jesaz helt sikj daut jlikj, wäa du best. Daut es äwareen fa aulem. Un de Roll von daut Jesaz es uk nich, toom ons raden, oba ons von onse Sinden to äwazeijen. Daut es aus een jeistlicha Spieejel. Un wan wie ons em Spieejel von daut Jesaz beseenen, dan seenen wie sea boolt, woo schwiensch ooda schuldich wie sent. Wie sent beneedicht aun Reinjunk. Un mau daut diere vegotne Bloot von Jesus Christus kaun ons von onse Sinden reinwauschen. Un dän Pries, waut daut Jesaz fa onse Sinden velangt, haft Jesus betolt. Un nu haft daut Jesaz kjeene Hold aun ons mea. Jesus, soo to sajen, haft ons Strofzadel ooda ons Ticket betolt. Un hee deed dit ut Jnod. Wiels hee wist daut, wie wieren onmäajlich emstaunt daut to doonen. En Reema 7, Varsch 5 un 6 schrift Paulus: Soo lang aus wie onbekjieet em Fleesch wieren, wieren de sindje Liedenschoften derch daut Jesaz jereizt un onse Jläda aun de Oabeit Frucht to droagen, dee toom Doot fieed. Oba nu sent wie von daut Jesaz loos un doot fa daut, aun daut wie jebungen wieren. Wie haben nu eenen nieen Deenst em Jeist un nich mea en de oole Buakstow vom Jesaz. Wan wie vesocht woaren toom sindjen, dan sell wie doaraun denkjen, daut wie sent nu doot fa de Sind. Un derch Gott siene Krauft derw wie de Sind nich mea deenen. Wie haben nu eenen nieen Jeist, dee nich mea een Jefaulen aun de Sind haft. Un wiels Christus ons Jesazbräakjen tofrädjestalt haft met sienen Doot, haft daut Jesaz kjeene Hold mea aun ons. Wie sent nu doot fa daut Jesaz, om daut wie kjennen fa Gott läwen. Un soo lang aus wie noch onbekjieet sent, hab wie nich de Krauft, ons Fleesch to jewennen. Un doa sent wie noch unja de Vedaumnis von de Buakstow von daut Jesaz. Galata 2, Varsch 20. Ekj sie met Christus metjekjriezicht. Daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft. Daut es Christus, dee en mie läft. Un daut Läwen, daut ekj hia em Fleesch läw, läw ekj em Gloowen aun Gott sienen Sän, dee mie goot wia un sikj selfst fa mie hanjeef. Wäa jerajchtfoadich sennen well, mott dan ieescht met Christus toop fa de Sind stoawen un dan met am toop wada vom Doot oppstonen. En Johanes Kapitel 3, Varsch 3 sajcht Jesus to Nikodemus: Ekj saj die de Woarheit, wäa nich noch eemol jebuaren es, kaun Gott sien Rikj nich seenen. Om noch eemol jebuaren to woaren, mott wie ieescht eemol stoawen. Ons oolet Ekj, ons sindjet Fleesch, mott ieescht met Christus toop jekjriezicht woaren un stoawen. Un de Doot es de Pries fa Gott sien Jesaz bräakjen. Un wan wie daut em Gloowen aunnämen, waut Christus aum Kjriez jedonen haft, dan sie wie met am toop jekjriezicht. Un wiels hee wada vom Doot oppstunt un fa emma läwen woat, kjenn wie dan uk met am toop fa emma läwen. Dis Haundel, wua wie ons Vetruen opp daut saten, waut Christus jedonen haft, woat de Wadajeburt ooda Niejeburt jenant. Ons sindjet Fleesch mott stoawen un wie motten jeistlich noch eemol jebuaren woaren. Jesus Christus storf en onse Städ fa de Sinden, dee wie begonen hauden, om daut wie derch dän Gloowen aun am kunnen Vejäwunk haben un jerajchtfoadich ver Gott stonen. Hee neem onsen Plauz un storf fa onse Sinden. Wan wie haben Jesus Christus em Gloowen aunjenomen, dan sie wie met am toop jestorwen derch daut Jesaz, fa daut Jesaz, un wada oppjestonen em Gloowen toom eewjen Läwen. Dit es de Jnod Gottes. Dan kjenn wie uk sajen, daut daut sie nich mea wie, dee doa läwen, oba daut es Christus, dee en ons läft. Tal wie ons dan nu uk doot fa de Sind? Ooda doo wie Gott siene Jnod missbruken un läwen noch en mootwellje Sinden? Wan wie jesindicht haben, dan sell wie daut bekjanen un dan woat Gott daut uk vejäwen. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht un vejeft ons de Sinden un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. 1. Johanes 1,9. Dit es nich jemeent, daut wie kjennen doonen, waut wie wellen, un lota Gott bloos doafäa no Vejäwunk froagen. Onse Niejeburt saul nich bloos ne Fia-Vesechrunk, ne fire insurance, soo aus daut aunjeseenen sennen, jäajen de Fiaflaumen von de Hal, oba daut saul sikj met een heiljet Läwen bewiesen. Wan wäa daut soo to hoolen haft, ooda daut soo deit, daut dee jleeft, daut dee kaun aules doonen, waut dee well, un Gott siene Jnod woat daut noch eemol aula bedakjen, dan wudd ekj opp iernst froagen, auf dee Persoon werkjlich em Gloowen es, wiels dee bewiest daut nich, daut dee doot es fa de Sind. See jleewen dan, daut äare Sind äa nich vesindjen deit. Fa soone, waut doa wadajebuaren sent un daut vestonen, waut Christus fa an jedonen haft, es daut wichtich, daut see fa äaren Heilaunt läwen. Hee jeef sien Läwen han un storf dän Doot, waut wie ons vedeent haben, om daut wie derch am kunnen jerajchtfoadicht sennen un daut eewje Läwen haben. Daut es wuarom de niejebuarne Persoon daut wichtich es, soo to läwen, aus Christus daut jefelt. Paulus schrift hia, daut sie eejentlich nich mea ekj, dee doa läft. Daut es Christus, dee en mie läft. Een Dinkj, waut mie foaken interessaunt es, es kjikjen, woo kjliene, sea kjliene Kjinja äare Elren likjnen doonen. Kjliene Kjinja proowen foaken äare Elren soo notoapen, daut et eefach toom lachen es. Un wan Menschen ieescht ella woaren, dan benämen dee sikj foaken noch emma dolla aus äare Elren. Wan ons dan wäa en onsen jeistlichen Waundel beobachten deed, wudden dee dan uk kjennen von ons sajen, daut wie deeden Jesus likjnen? Es daut to seenen, daut Christus en ons läft? Es doa een Unjascheet von ons Läwen ver Christus un ons Läwen en Christus? Un waut es ons jratstet Velangen en ons Läwen? Proow wie bloos een butalichet, schmocket Läwen to fieren, met Jesazen un Räajlen hoolen? Ooda sie wie werkjlich begonen, om em Gloowen aun Gott un siene Jnod to läwen? Daut Jesaz, daut vedaumt un kaun ons kjeene Hopninj jäwen. Oba de Jnod moakt frie, un dee, waut aun Gott sienen Sän jleewen. Un wan wie em Gloowen aun Jesus läwen, dan kjenn wie werkjlich froo sennen. Hee haft de Welt un de Sind äwawonnen. Un wan de Walen von dän Storm uk jescheit rom ons toben, derw wie nich Angst haben. Jesus jeef sien Läwen han fa ons, daut wie kunnen daut eewje Läwen haben. Daut es wuarom Paulus daut wichtich wia, daut hee soo läwd, aus Jesus daut jefaulen wudd. Mau wan wie em Gloowen aun Jesus Christus läwen, kjenn wie werkjlich läwen. Du kaust nich fa voll läwen, soo lang aus du dän Doot ferchst, un die woat dän Doot ferchten, bat du fa voll fa Christus läfst. Mank de Galata hauden sikj Lieren nenjeschlikjt, waut doa oajch wieren. Doa wieren soone, dee wullen haben, daut see sullen sikj to de judische Relijoon hoolen, met aul äare biejedonne Menschenräajlen. Een Läwen, wua eena saul een Sistem ooda eene Relijoon proowen tofräd to stalen, es nich een frooet Läwen. Doa es eena emma beduat, auf eena haft jenuach jedonen, om aunjenomen to sennen, ooda aus eena es aul too kort jekomen, om jemols aunjenomen to woaren. Doa es kjeene sechre Hopninj en eene Relijoon foljen. Onse Hopninj es nich en onse Herkunft, Relijoon, Jemeent ooda sest irjentwaut. Onse Hopninj kjemt von Jesus Christus. Daut es ons Gloowen aun Gott, dee ons soo goot wia, daut hee sienen eensjen Sän en dise Welt schekjt, om fa ons to stoawen. Un dis Jesus jeef sikj selfst han, om daut wie met am toop fa emma en de Eewichkjeit läwen kunnen. Dit es een woaret Läwen. Dit es een frooet Läwen. Wäa em Gloowen aun Jesus läft, haft daut eewje Läwen. Un wan dee uk stoaft, woat dee en de Eewichkjeit kjennen met Gott läwen. Un daut Läwen, waut wie nu em Fleesch läwen, es mau fa eene korte Tiet. Wan wie Gott en ons Läwen veharlichen woaren, dan woa wie doafäa en de Eewichkjeit rikjlich beloont woaren. Wiels Jesus sikj wellens fa ons hanjeef, sull wie uk wellens sennen, ons Läwen aus een Dankopfa fa waut hee jedonen haft, fa waut hee fa ons jedonen haft, hantojäwen. Un nu no de latste Varsch von ons Tekst, Varsch 21. Ekj stal Gott siene Jnod nich to Sied. Wiels wan wie derch daut Jesaz kunnen jerajcht woaren, dan wia doa kjeene Uasoak, daut Christus haud stoawen must. Dit es wuarom daut oajch es, een jesazlichen Gloowen to lieren, wiels daut schift Gott siene Jnod to Sied. Wan de Rajchtfoadjunk derch daut Jesaz haul onmäajlich wia, dan wudd de Jnod un daut Radungswoakj von Jesus aunnämen nich needich sennen. Wiels dan kunn wie ons selfst de Rajchtfoadjunk vedeenen. Daut wudd de Jnod to nuscht moaken. Dit es wuarom doa kjeene Freid es, wua opp Woakjen ooda Jesazen jebut woat. De Menschen weeten, daut see onvolkomen sent un daut proowen to hoolen. Un de Jesazen, waut see vesieekjen to foljen, doonen an bloos vedaumen. Dise Jnod, waut Gott fa ons frie aunbeeden deit, es eene diere Jnod. Dee kost sienen Sän sien Läwen. Dit es wuawäajen wie dee nich sellen to Sied saten ooda missbruken. En Gott siene Jnod to läwen bediet, daut wie derwen nich daut Jesaz hoolen, om jerajchtfoadicht bie Gott to stonen. Daut meent uk, wiels wie derch Jesus Christus jerajchtfoadicht sent, vesieekj wie jerajcht un heilich to läwen. Nich om daut wie muchten jerajcht woaren, oba wiels wie aul derch Jesus jerajcht sent. Dit moakt een grooten Unjascheet. Wan wie en Gott siene Jnod läwen un vesieekjen een heiljet Läwen to fieren, wiels wie von am aul en Jnod aunjenomen sent, dan deit de gleewje Persoon daut ut Freid. De Galata hauden sikj loten enpräajen, daut see musten noch sikj ieescht toom Judentum bekjieren, ea see werkjlich bie Gott aunjenomen sennen kunnen. Doo wie soont uk? Velang wie, daut wan eene Persoon sajcht, daut hee es toom Gloowen jekomen, dan mott hee noch ieescht to eene jewesse Jemeent jehieren ooda sikj opp eene jewesse Wajch auntrakjen? Wan wie soo waut doonen, noch irjentwaut bie de Seelichkjeit bielajen, dan doo wie daut selfstje, waut de jesazliche Juden deeden. Daut Jesaz kaun sest nuscht doonen, aus ons bloos wiesen, wua wie kort komen. Daut haft kjeene Radungskrauft. Daut Jesaz un de Jnod kjennen nich toojlikj toop schaufen. Entwäda daut Jesaz moakt de Jnod kraftloos, ooda de Jnod moakt daut Jesaz kraftloos. Wan wäa unja daut Jesaz läft, mott dee doonen, waut daut velangt. Un wan daut äwaträdt woat, mott de Pries doafäa betolt. Doa es kjeene Vejäwunk, uk kjeen Aunseenen de Persoon. De Vebräakja mott daut Vebräakjen betolen. Doa es kjeen Rum fa Jnod en een Jesaz. Daut es entwäda schwoat ooda witt. Wan wäa en de Jnod Gottes läft, dan es dee frie von de Macht von daut Jesaz. Wiels Jesus Christus haud daut Jesaz jehoolen un de Strof fa ons Vebräakjen betolt. Ons Vebräakjen wia derch Jesus unja daut Jesaz tofrädjestalt. Un nu haft daut Jesaz aun ons kjeene Macht mea, ons to vedaumen. Wie kjennen dan nich beides toojlikj doonen. Unja daut Jesaz un uk en Jnod läwen. Wie sent entwäda ooda en eent ooda daut aundre. Wie läwen entwäda en BC ooda AD. Wan wie wudden Jotzel finjen, doa kjenn wie nich beid latren. Toop. Veleicht denkj wie soo, daut wie hoolen ons goanich aun daut mosaische Jesaz. Wie sent je doch Christen. Oba woo väl von ons hoolen strenj aun de Jesazen von onse Relijionen? Krakjt soo aus de Juden to Jesus un Paulus äare Tiet, hab wie uk väl veschiedne Menschenräajlen en onse Relijionen biejedonen. wan de Räajlen uk ut een gooden Senn enjefieet wieren, om de Menschen von de Sind to schitzen, sent dee doch kraftloos, om wäm to raden. Bloos to ne Relijoon jehieren moakt kjeenem jerajchtfoadich ooda frie von Sind. Ekj hab mol jehieet, daut de Relijoon es ne Lada, wuamet de Mensch prooft no Gott to komen, oba dee kjemt emma noch een poa Stoop kort. Daut Jesaz hoolen ooda no de Relijoon foljen, doaderch woa wie nich jerajcht, wiels wie vollbrinjen daut nich, daut vollstendich to hoolen. Un hia es de goode Norecht fa ons. Wie derwen daut Jesaz nich hoolen. Jesus haft daut aul fa ons jedonen. Jleeft aun am. Un dan woat hee junt to Kjinja Gottes talen. Daut Hoat kaun nich veendat woaren derch een Jesaz hoolen ooda ne Relijoon foljen. Daut es wuarom de Bibel von de Niejeburt lieet. De Niejeburt kjemt derch de Jnod Gottes, aun dän Gloowen von dän Sän Gottes. En de wadajebuarne Persoon kjemt dan de Jeist Gottes un wont en am un jeft am een nieet Hoat. Hesekiel profezeit von dit aul em Oolen Testament, onjefäa tweschen de Joaren von 593 BC un 573 BC. En Hesekiel 36, Varschen 26 un 27 schrift daut: Un ekj woa junt een nieet Hoat jäwen un eenen nieen Jeist en junt saten. Ekj woa daut steenane Hoat ut junen Kjarpa rutrieten un junt een fleeschnet Hoat jäwen. Ekj woa mienen Jeist en junt jäwen un woa soone Lied von junt moaken, dee miene Jebooten hoolen un miene Väaschreften biebehoolen un doano läwen. Een nieet Hoat, waut fäich es Gott to jefaulen, kjemt von Gott derch de Wadajeburt. Wan wie vesieekjen een Hoat derch daut Jesaz ooda ne Relijoon to veendren, es daut een bät soo, aus wan wie wudden ne schlajchte Frucht, waut aul em Aust von dän Boom henjt, onen Erfolg proowen to vebätren. Wiels daut Problem kjemt von enne Wartlen, un waut enne Ieed sent. Well wie ons dan uk oppmoaken, en Gott siene Jnod to läwen, un dee nich to Sied saten, met irjent een Jesaz to hoolen ooda ne Relijoon to foljen, velangen. Doaderch kaun kjeena jerajcht woaren, wiels wan daut jinkj, dan haud daut kjeene Uasoak, daut Christus komen must, ons to raden. Aus Christen folj wie nich een Jesaz ooda ne Relijoon, om jerajcht to woaren. Oba wie sellen soo läwen, aus Gott daut jefelt, wiels wie jerat sent, ooda jerajcht sent. Doa es de Unjascheet, wuarom de Persoon, waut derch de Jnod jerajchtfoadich es, een frädlichet, frädensvollet Läwen fieren kaun, endoont en waut fa Omstenden dee mucht sennen. Un de Persoon, waut siene Rajchtfoadjunk sieekjt, derch daut Jesaz ooda ne Relijoon to foljen, kjeenen Moot un Fräd finjt. Aus Christen doo wie nich goode Woakjen, om seenen jerajcht to woaren, oba aus een Dankopfa fa de Rajchtfoadjunk, dee wie derch dän Gloowen aun Jesus Christus han. Un ekj well schluten met dise Bemootjunk aun ons aula, daut daut Läwen, waut wie hia noch em Fleesch läwen, wie em Gloowen aun Gott sienen Sän läwen, dee sikj selfst fa ons hanjeef, un daut wie Gott siene Jnod nich to Sied saten, entwäda derch daut Jesaz wada oppbuen ooda de Jnod missbruken. Lot ons schluten met een Jebäd. Himmlischa Voda, wie danken die fa diene Jnod un daut du derch dienen Sän Jesus Christus aulem jerajchtfoadichst, dee aun am jleewen. Vehalp ons, en dise Woarheit to läwen, un daut wie daut nich vejäten ooda aun Sied saten. Schenkj ons Krauft un Moot, en dise Tiet aus een Licht en dise diestre Welt to läwen. Un fa dee, waut doa krank sent, bäd wie fa Krauft un Heelunk. Fa dee, waut bedrekjt ooda trurich sent, bäd wie fa Bemootjunk derch dienen Jeist. Du best de Heela fa de Kranke, de Treesta fa de Troostloose un de Hopninj fa aule Sinda. Wie lowen die un priesen dienen Nomen. Amen.